Sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, houbung houbunga ja umtah, Pakai ja chang jouse. Hiche hi Golden Jubilee 9 to 12 a TBA pumpi iman na diu ahi. Manipur a jong hung kithing ding khat ahitan. Hiche tua hi mipi touna ding lang ahin. Hiche hi laiya ga kimu hiche hi hile, stage ding ahin, alen lheh jengin. Stage sung seh seh jong hi ajeh ajang umpon. Lima sanga atah a jong chu len cheh kit ahin. Hiche hi Molhoi a um pate hon ngansen dungjuiya hiche dome stage ahilou le hall stage lang hi ahin, tuni ahin chan aphauvin. Idam uleh jing hi chungkhu thei dinga hi ahin gondoh diu ahitai. Hichu hin cha gari ga kimu hi kei kahin, koima ngansi louva tahi kaga vet lele hin jong chun, Jubilee song ho jong kaga ve in. Anu, tah kilhai lele hi Jubilee a dinga akilolhing e. Ani khuteng kijao tahi jongle khoh tapoi ti ahi. Hiche hi na veu hite. Tuni natoh hi amachal lheh jeng tan, go ijat ajuh vanga hi natoh hi akikhongai poi ti chu. Houbung mipite hon het diu ngai inte. Tua hi natoh kipan ding tai, pung 1 makhai, pung 2 ding ahitan. Hichan hi kipat tai. Holong, malanga ho jong, cha ho jong hi, akhop gam hoi tai. Mon kha ve, mate. Ya, oh. Hiche hi stage lang ahin. Gari jong ten kimu e. Kati na jo diu ta la. Oi. Kati, nong ta. Aphai, aphai. No, na kimu le, tong kitong hi jong la khoh ta. Chilai a jong hi flag ho jong bol dinga, sep doh dinga kigo chai ta, chulai, chilai hi chijat hi um in. Hoilai khu khu a disna. Khu khu a hung hi dia chi hat hoi in jong pan ala he. Langa hi manager pu. He u gin. Chilai a hi. Tu chunga form ho, uniform, Golden Jubilee form, T-shirt kibol ho, chilai muna hi he o hin. Ana bol ahi in. Flag ho kisan gei a jong abol hi, hiti banga hi na. Ga bol du dan, um dan. Jing nikho hung hitai. Thanom tah in. Akigo jousen, akigo uvin lang, bon jong lhu deh adu jong le. Nasatah a pan lah soh kei du dan.